Apa-apaan sih nih? Sakit. Sakit. Kamu belum bayar telepon ya? Telepon gayung aja kagak punya gua. Nyari Bang Mamat ada apa? Ini Bang Mamat katanya dia sakit. Sakit apa? Sakit ini, gila. Kurang ajar. Setiap hari nanyain Bang Mamat terus. Dia kangen kali, makanya dianterin kemari. Bu Halime, Sidi pengen ketemu Bang Mamat. Bang Mamat mana sih? Ade, Dik, ade di dalam. Sebentar ya. Yuk, Dik, kita pulang, Dik. Ntar dulu, Sidik belum ketemu Bang Mamat. Mak banyak jahitan di rumah. Yuk, Dik. Ntar dulu, Sidik belum ketemu Bang Mamat. Ntar dulu, Sidik belum ketemu Bang Mamat. Ntar dulu. Bendo agak kenal mertua. Kang Jantok, Bang. Lu ngaget-ngagetin aja lu. Gua bacok juga nih. Kenapa? Udah dengar berita belum? Dari pagi gua di sini berita radio apa TV? Wong berita kok radio. Kabar berita. Ih, maksud lu apa sih? Gua agak ngerti lu ngomong. Bang Mamat. Ngapa Mamat? Bang Mamat edan, Bang Jantok gila. Buset, sembarangan aja lu. Lu mau nyobain gua? Buset, gua dikata gila. Kok nyoba tuh? Bang Mamat edan, Bang Jantok gila. Coba itu. Lu ngatain gua kan maksudnya? Wah, kok bingung ke to wong iki. Lah lu kata gua gila, ngapa maksudnya? Bang Mamat yang edan, Bang Jantok gila. Iya, tuh gua juga kan ujungnya. Maksudnya lu bilangin gua, Bang Jantok, Bang Mamat gila. Ya udah titik. Edan. Tuh. Yang edan siapa nih? Bang Mamat. Lah iya, udah cukup segitu aja. Heeh. Oh, lu mengasih kabar tujuannya Bang Mamat gila. Heeh. Lah, di rumah sakit. Sekarang ini? Heeh. Lah, gara-gara apa ya? Nggak tahu. Sekarang di mana dia? Di rumah sakit. Wah, iki dikandani kok angel toh. Bang Mamat di rumah sakit edane. Angel. Di rumah sakit angel ya? Di rumah sakit angel. Ya di rumah sakit tok, nggak pakai angel. Gua nggak tapi cocok ngomong sama lu. Iya dah, kalau gitu ntar gua ke sono. Heeh. Alamatnya di mana alamatnya? Sama Mbak Halimah. Ya udah, ntar gua ke sono. Ya. Nanti nengokin ya. Ya nggak pakai nengok, gua datang. Kalau nengok bang begitu doang kan nengok tuh. Bacok juga lu. Iya, bahaya be. Tuh bang, Ayah juga bilang cepetan si Mamat bawa pulang. Emangnya bang mau si Mamat kabur? Yang gue pengen si Mamat cepet waras. Dia kan anak gue juga, Nur. Ya makanya cepetan dong dia keluarin dari sono. Iya, masa mesti sekarang juga sih gue kesana? Ini kan udah malam. Siang malam, Maya pikirin si Mamat. Abang si anteng-anteng aja. Ini gara-gara lu juga, Jos. Saya cuma nyampein amanat doang, Be. Ya, tapi jangan di depan dia. Iya, Be. Iya, Be. Ini, Pak, gulanya. Ini uangnya, Bu. Permisi. Makasih ya, Pak, ya. Mau buru-buru toh, Pak? Udah malam nih, permisi. Monggo, monggo. Dah, si kodok datang. Jos, kenapa tuh muka mendung begitu? Masya Allah, ditekuk aja udah kayak dompet tanggung bulan. Kenapa? Ade apa? Bu, Hah? Moncos jangan diganggu. Emangnya kenapa? Dari siang dia udah sibuk, pusing, nyariin jodoh si beken. Kambing. Bener begitu, Cos? Diam lo. Lu nggak tahu gua habis disemprot sama babe. Hah, disemprot. Ah, syukur. Ale nyamuk kalau main semprot. Bukan kayak nyamuk, Po, disemprot. Habis? Habis domelin. Serba saleh, begini saleh, begitu saleh. Ngomong ini saleh, ngomong itu saleh. Aduh, jadi Po, jadi serba saleh, Po. Cos, kita ini manusia, Cos. Enggak luput dari kesalahan, dari dosa, dari cobaan. Masya Allah, Cos. Itu muka jangan lu tekuk begitu aja. Ujung-ujungan itu jauh dari rejeki. Betul, Bang Moncos. Udah deh, kalau gitu gue bikinin kopi dulu deh. Kalau cemberut terus, mana ada cewek yang mau deketin? Tadi Mumun nggak mau deketin Bang Moncos. Iya, abisnya Bang Moncos begitu sih. Ya, percuma aja dong, Mun. Bang Moncos tiap dapat gaji dari Bang Mamat, Bang Moncos kumpulin. Alah, ngerayu nih ye. Diam lo. Kok campur aja lo. Ya kok campur toh? Apa maksud lo? Lah maksudmu apa? Maksud lo apa? Loh, lah maksudmu apa? Lo nggak tahu kalau si Mumun pacar gue? Loh, lah aku suka kok. Polo, kalau lo mau sama si Mumun, lo mesti langkain dulu mayat gue, tahu Loh, nggak lo? boleh. Oke, jadi. Loh, boleh. Lah, Awas, kenapa? jangan pisahin. Wong aku juga suka kok. Awas lo. Ayo ngopo? Jangan pisahin. Kirain aku takut. Pegangan, Mun. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Biarin, Po, biarin, Po. Jangan pisahin, Po. Pegangan, Mun, pegangan, Mun. Ada apa ini? Biarin, Po. Lepas, lepas. Jangan Enak pisahin. aja anak gue jangan dipegangin Jangan aja. pisahin, pegangan, Mun. Lepas. Jangan pisahin, Po. Pegangan, Mun. Mun, pegangan, Mun. Ada apa sih ribut-ribut? Gue sih heran. Segala pepesan kosong diributin. Lah itu Moncos. Wong aku naksir si Mumun kok nggak boleh. Ya lo nggak tahu gue di pacar gue. Ayo biarin. Udah. Masya Allah. Emang lu pada kagak tahu apa? Si Mumun tuh banyak yang demenin. Si Mumun tuh banyak yang suka. Tapi kalau urusan jodoh, urusan Allah. Apaan lagi ya? Ntar gue nyasar lagi nih. Nah, sini aja. Obat sakit kepala, obat sakit perut, sakit. Isi Pak. Oh ya? Mau numpang tanya nih. Apa itu? Kalau kamar Bang Mamat di mana ya? Bang Mamat. Oh, nah itu tuh. Makasih. Sini dulu. Sini dulu dong. Saya mau nengokin. Nengokin ya. Iya. KTP ada nggak? KTP? Harus ada KTP. Kalau tidak ada KTP tidak boleh masuk. Oh, ada. Berbahaya. Ada. Oh, ada ya. Iya. Tak dulu. Kesehatan? Ya, saya nggak ngapa-ngapa. Rupa-rupanya ini ada bakteri penyakit yang menular. Harus diperiksa. Kalau tidak diperiksa, berbahaya. Tenang. Apa-apaan sih nih? Sakit. Sakit. Kamu belum bayar telepon ya? Telepon gayung aja kagak punya gua. Nyari Bang Mamat ada apa? Ini Bang Mamat katanya dia sakit. Sakit apa? Sakit ini, gila. Kurang Aduh. ajar. Ngiler. Jangan ngomong sembarangan ya. Bang Mamat tidak gila. Bang apa nih? Ya ini jeruk. Mana jeruk? Inian. Semangka ini. Kentongan segalang dibawa ke sini. Wah, nggak kena dah, nggak kena. Mana jeruknya? Jangan ganggu-ganggu orang. Alhamdulillah. Iya, ini ah, bisa ini ah. Iya. Nggak kena emang. Bapak mau kemana? Mau ke kamar Bang Mamat di mana ya? Oh, Bang Mamat. Iya. Saya tahu. Mari, Pak. Saya. Makasih, makasih. Wow. Najis banget gua punya. Ayo, Pak. Enggak dulu. Waduh. Cepet, Pak. Udah biarin, cuma satu.